after madolo atamponda ndi kumuchita panel beat nkhope ndi kuti kuzayiwongola ndi kuyisiya ngati ya mchina choncho mchana amene chithunzi chake chikusekera pasikini pa top wakumana nazo to ameneyo ku Nsanje andi pamene tiyankhula pano ndi kuti ali m'manja mwa polisi yakumene koko ku Nsanje enato kumafuna kuziwa kuti kodi amutapa komanso amuponda chifukwa chani anapalamula mlandu wanji nkhani tiyambe motere nkhani ndi cholinga choti muthe kuyitsata bwinobwino adoloto amene wa zina lawo ndi kuti ndi alonjezo ngwale zaka zawo zakubadwa ndi kuti ndi 23 komano iwo chifukwa cha ulesi amafuna kupeza mwachidule kuti ayiphule mwansangansanga osagwira ntchito osatuluka thukuta mapeto ake akumana nazo akuteno chimene chinachitika ndi chonena kuti kumeneko ku Nsanje kuli mlangizi wina wake mlangizi wa zaulimi amene waboma yemweno zina lake akuti ndi Cosmas Musowa amakhala akugwira ntchito yake ku EPA imene imaziwika kuti Mungoti nde timaziwa kale kuti alangizi nthawi zambiri amakhala akuyendera njinga za moto njinga zimenezo zimakhala kuti nzabomaso nde mwa nthawi zonse mlangizi amene akagwira ntchito yake bwinobwino ndikuti omaliza akuti chimene amachita amakatenga njinga yake ukayisiya ku ofesi ya boma kumeneko amakayisekera kuti khala ku stores yoka pamenepo ndikuti amanyamuka giya kumapita ku nyumba ndezi kuona kuti adolo amene alonjezo ngwale anakhala kumuwerenga mlangizi amene kuti amene sikunakaka zangoponda ndikuti azapanga zothekera zina zizonse kuti no azapita kumeneko azakabe njinga imeneyo nde akuti masiku apitawo mlangizi amene atachoka kugwira ntchito yake anafikanso azirutini ku ofesi kumeneko ofika ku stores kusiya njinga basi no khoma bwinobwino otenga makiyi ulendo no kumapita ku nyumba basi notu ada amenewa usiku alonjezo kuzembatu usiku basi to kupita ku ofesi kumeneko ndekaya kunalibe alonda kaya zinakhalanso motani basi kuzembatu ndipeza zoti kuchola ofesi imeneyo makamaka side ya ku stores ko ndikuti nkubako njingayo ulendo nayo giya ndikuti wasowa of course njinga yake ndi ya mtundu wa DT imenenso titha kuona chithunzi chake ndicho chikusewera pasikini pathupo nde after wasowa mlangizino ndikuti anayamba malo ake kupita ku ofesi kuja kukapeza akupeza kuti ku stores nkocholedwa njinga ndikuti mulibe sikuzikuzikanso kuti watenga njinga ndani ufunsa uyo aliyese akuona kuti sakudziwa china chiyonse pa zimene zachitika basi noto sipanavute a Cosmas anangonyamukano kupita kukapereka ripoti ku polisi nde timaziwa kale kuti polisi inalemba statement china chiyonse bwinobwino mmene zinakhalira kenakono anayamba kuchita kafukufuku potengeranso ndi amene amayankhulira polisi yakumene ku Nsanje amene watunde a Jabulani Ng'oma anasimikiza kuti ma officers yawo ndikuti anali pa ground kuyamba kusakasaka kuti njinga imeneyo amene angakhale kuti uwabandani ndezi kuona kuti nkhani imene inafala apena paliponse pamene ku Nsanje anthu ambiri anazindikira kunazona kuti njinga ya mulangizi ndikuti yapedwa timaziwa kale kuti alangizi amakhala otchuka kwambiri makamaka tikapitanso ku Malolo areas nde anapeza zoti anthunso anayikapo mtima ofuna kuthandiza kuti njinga imeneyo ipezeke ngati munthu wapezeka ali ndi njinga yachilendo makamaka ya mtundu umene wa DT amene andithu kufunsidwa mafunso awiri atatu paja njinga zimenezi anthu amatha kukhala nazo koma siochuluka kwambiri zambiri zimakhala zoti ndi zama organizations kapena nzaboma ndezi kuona kuti anthu am'muzi ndi amene anamukumaniza lonjezo kaya ndikuti ena anapanga tipi kuti yeye ali ndi njinga yachilendo ya mtundu wa DT kaya makatsatsaka zimakhala bwanje ndi anapeza zoti anthu am'muzi ndi kumugwira ndi after kumugwirako kufunsa mafunso awiri atatu njinga watenga kuti basi noto apa pakomwe apa posamba nde maziwa kale anthu nde kunali kumponda osati masewera titha kuonanso nkhope imene amuchitira kumoto wisatu ndi mabaketi osati masewera mpaka nano kusafika nkhope kuchita kufufuma choncho ndoti anthu ena nawo tathamanga kupita kukapereka ripoti ku polisi ndi polisi pozindikira zona kuti zikatero akagwiridwa ndi anthu am'muzi amatha kumpanga kazatu anathamangira kumeneko kumeneno anakampanga rescue ndikuti kumutola kumponya mu cruiser ulendo naye ndikuti ku police station kumene ampasa mafunso awiri atatu kumeneno anavomera kuti iyeyo ndamene anakachola stores imeneyo ndikuba njinga imeneyo ndipo hayipanga recover pamene akuyembekeza zoti apite naye kubwalo la milandu akayankhe mlandu ochola stores imeneyo komanso ndikuti kuba zomwe ambiri timaziwa bwino kuti zikatero amakhala zoti munthu wasempana ndi penal code makamaka potengeranso ndi section 271 imene wafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi usizira mtole komanso ngati angakapezeke olakwa ndikuti akakumananso ndikuti section 278 imene imafotokoza bwinobwino zilango zake zokhuzana
ndi asizinantole zimangovuta koma polisi imayesesa ndithu kuthandizira kuti chitetezo chikhale chiliko. Asizinantole ngati amenewa amapeza kuti amagwidwa ndithu ndi kumakavunga muzitoposi omwe ndi zina zotero. Tinaona recently kuti kunalinso development ina yake incident imene yachitika chakudeza uku, akuti chimene chinachitika nchonena kuti magazi ena ake amene amayendera galimoto ya mtundu wa BMW yomweno registration number yake ndi TO10406. Magazi amenewa anafika cha pamasasa kati pamasasa kandi pabembeki kumano along M1 road tikamachoka mtundu amene wa ku Blantyre kumapitano kodeza. Magazi amenewa analipo wangapo anali galimoto menemo akuti anafika pa agent kazi nakhala bwanji kayang'ana mopyeza kazi nakhala motani nde anapeza zoti agent ameneyo anamuomba ndalama yokwana 400 chakuti thousand naye ndithu around 468,000 chakuti ndekuti after kumuomba nangasini mphepete mansewu basi noto magazi okwera mgalimoto yawo ndoti giya kuyamba kuthawa pamenepo nde agent iyo anakuwa after ndekuti kukuwa ndepoti ni mphepete mwansewu anapeza zoti apolisi amangoziyenderaso zawo anali mgalimoto amachoka mtundu wa ku Blantyre uku anali mgalimoto ya civilian agwira ntchito zina zaboma kumeneko nde after ataona kuti agent akukuwa kumfunsa ziwiri zitatu pamene amazazindikira sonoti waberedwa ndalama ndi magazi amene ndoti akuwazikaso akulowera mtunda wa kumene kudeza ndeto driver sanachedwa naiponda galimoto osati masewero akuyamba nokuthamangisana ndi magazi amenewa nde anawazika ndithu mtunda wotali. Apolisiwa ndekuti osasiya pambuyo kwathamangira magazi amenewa nde anaona kuti ngati sapanga aleti apolisi anzawo kusogoloko apa road block yabadeza nde kuno magazi amenewa adusa bwinobwino oweosi atha kuthawira mwina side ya ku Mozambique nde anapanga aleti anzawo kwene kudeza padeza road block nde kuti magazi so apolisi anali tchero kudikirira kuti agwire asizinantole amenewa nde magazi akubawa anazazindikira zonena kuti sakadusa pa road block nde akuti anaicholera side ya ku Mozambique nde magazi no apolisi kamene amachoka Blantyre anawalondola magazi kumeneko nde after kuombera mwamba kawiri magayiwo anangoyima basi noto nde kuti asalenda pamenepo anagwira basi kwasecha nde pamene apeza kuti ndalamaso anali nazoti anamuomba agent amene pano panawonso nde kuti ali manja mwa apolisi akumene kudeza pamene akuyembekezanso kuti apitano akubwala milandu akayankhe mlandu akukhuzana ndi kuba ndati titha kuona kuti galimotoyo naso ndi imene amakhala kugwiritsa ntchito pomabera anthu chifukwa munthu wongoyamba kumene sangangopanga zimenezi zikuoneka kuti linali khalidwe lawo limene amakhala akuchita kumabera anthu kugwiritsa ntchito galimoto imene zomwezi zomanena kuti apeze ndalama apeze chuma mwansangansanga mwinaso galimoto imeneyi nde kuti anayipeza mwanjira yakenso ngati imene yobera anthu ndi zina zotero zomweno zabwera nditi kwesekwese tiyamikire ndithu polisi kuyesesa kupanga crackdown asizinantole ngati amene wachifatu enaso amakhala kugwiritsa ntchito magalimoto in form of taxi kumapeza kuti munthu ukakwera mgalimoto akuomba china chilichonse chimene ali nacho after ndekuti akutengera kwina kwake kwasadziwikaso bwinobwino pa nthawi zina mwina kamafuna kusika kamgalimoto basi kumanamizira ngati yaloka choncho amakhala ndithu ali magazi angapo kamakhala busy kuti usekule chiseko ndekuti ena akakupisa mmatumba kana ndi mafoni kachani ndekuti zonsezo akuomba kumazindikira too late ndekuti magazi amene awazika apita mtunda utali ndi zimene amakhala akuchita so tiyamike ndithu kuti polisi ikuyesesa kumbwandira asizinantole ngati amenewa anyway nkotheka amwe ndi maganizo pa nkhani imene makamaka pamene kufotokoza zona kuti konsanje polisitu ambwandira lonjezo ngwale amene anaomba njinga ya mlangizi kumeneko mlangizi waku Mangoti EPA ngati maganizo amenewo alipo motha kufotokoza comment section yakomati kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mala News 8 njikoti nkhani zambiri zikamachitika nthawi zitakufikirani mosavuta.